Si 'a vita mia, si, si sulo 'a vita mia, oi. Fammi nu bello finale, che faccio una spaccata. Uè, oh, le, amore mio, che bello. Che bella canzone! È piaciuto? È troppo bella! E mo mettiti qua che t'aggia dicere una cosa. Ah, che mi dici? Assettati. Ah. Però sbrigati, Eh, eh! mi sbriga, eh. Aspetta, oggi mi chiamo coraggio. Che mi dici? Senti Carmela. Ah, che mi dici? Sbrigati! Eh. E dimmela! E dimmela! Mi vuoi sposare, Carmela? Ah, finalmente l'ha detto! Eh. Ma sì, io ti voglio sposare! Azzo, mi sposo veramente? Sì! Allora si chiusce me. E come? Anzi, allora aspetta, ma c'è pigliare in corsa. Aspetta, eh. Ci pronto, Carmela? Eh! Mi sposo? Sì! E allora, abbraccio, mamma mia! Abbraccio! Madonna mia! Ah, ah, ma che Ce fai? l'ha fatta! L'ha fatta! Grazie, grazie, grazie! Ma, l'ha fatta! Che tu capito? Chi è? Ah, Non ci! Madonna che scorno! Sta succedendo, Madonna allora? mia! Mio nipote Che? che scorno! Non ci, ma come Ma vi che è siete successo? vestiti? Vi siete messi a bussare la spazzatura? Ah, no. Che è successo? Ciao Lucia. Ciao carino. E non lo sa! Perché sono qua? Che si è innamorata vostra? Che sei amica? Eh. Amico. Perché non lo sapevo? No. Già, non ce l'ha marito. Dicelo tu. Ah no, dicelo tu! No, dicelo tu. Non te ne metti sulle spine. Metti scuola, dicelo tu! Vabbè, ce lo dico io. Fai l'uomo! mio Oggi Eh? io e Carmela ci sposiamo! Marito, Auguri. Sì, marito! Guarda qua! Anzi, proprio a te non puoi aspettare. Non guarda così, Ciro! Questo vuol dire che la chiama zia. Una specie! Sono vostro zio, un po' di rispetto. Quando ti porto la busta, invece di 5, dato qualcosa in più, no? Anzi, mo soldi non ti sta pigliare più. No, Questo è mio zio. Eh! Bravo, au, tu la te non puoi aspettare, basta. Lo sai, neanche però non io. guarda così. Comunque dovete fare la stessa cosa anche voi. Ha ragione, perché Volete non così scusate? bene. Ya. Penso qual che è? sia un'idea stupenda. È stupenda, è stupenda! Giurata in cielo. Sì. Giurata in cielo. Lo dice sempre, ma non lo Giurata fa mai. giurata. Ya, Che ti fai tu? Eh beh, ma ce l'avete giurata, Ah, ya. quello voglio. Giuralo, giuralo. Giuro. Giuro! Oh. Ma la già giurà, si può non gridare che sta verità. Ma che faccia fa, sicuramente sta sempre a dubitare. Prima va per me, ma faccia croce e povera grazia su. Quando vado, ma non vedete niente ce lo sa, io non posso stare più un minuto senza te pensare. E poi la giornata, io provo a misura per non mi Che bello! Nato come a te, nemmeno Dio me la sapesse fare. Arrivata a te, se ti farà come se non sbagliare. Tu mi metti sempre tanto, c'è più bello di tutto quanto. Se va a te che mi da me forse pure giù. Si moresse amato, mi senti da aspettare. E come spara a te, la vita mi con te. Tu mi metti tutte cose, pensa che non si scusa. Uno me la via, da chi ti va bene. E tutto fatto in fretta, ma scrivi chi sa fuori. Ma nessuno va, un cazzo Bravissimo, bravo! Bravissimo! Bravo, bravo! Sono troppo contento, bravo. Bravissimo, a me però è. Ah, sì. Eh. Ma io però a te credo, non puoi aspettare. Ciro, non mi dici queste cose. Ci stava soltanto. Ma che vuoi? Ah, oggi eh. Guarda! Ok. Oh, commissario! E che ci facci lui? A quanto Lascia tempo? sto commissario. A quanto tempo Lascia che non stare. mi dà schiaffo? eh? Lascia A quanto tempo che non mi dà schiaffo? Lascia stare. Vedo che siete felici. Insomma, vedi Mi fa molto piacere. Siete invitati al nostro matrimonio, pure voi, eh? Però facite un bel regalo, una bella busta a 800 euro, cosa. Poverino, sempre così. Commissario. Buongiorno, commissario. grazie. Senti, che faccio? Commissario. Vediamo, che poi tenete da parlare. no? Ci andiamo noi, ci Buone notizie, la cosa che mi interessa, vai con lo zio. Con lo zio. Vai con lo zio e la zia e poi ci vediamo dopo. Eh, va. non c'è Ciao, amore. Ah, sentite, non ci. A busta la spazzatura, non fa tutti di più la Ah, possibilità. guardi, noi... Scusate, scusate, scusate. Ma sempre lui. No, no, meno male che... Sempre lui. Meno male che voi ah, lo conoscete, lo conoscete. Lo conosco. Ci... Vuole un caffè? Un bel Lo caffè. prendiamo? Sì, sì. La vista che oggi l'hai parlato, no? Avete avuto delle novità? Belle, belle novità. Ah, oh, occupate. Buongiorno. Eh, Allora, cosa Un bel porto? caffè. Un bel caffè, tutti io. No, no, io dico. Ve lo porto subito. Non mi fai vedere. No, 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 dici. No, penso proprio. Dici, Ci, ci sono delle cose, della bella verità. C'è stata una notizia. L'avete trovato, commissario? Maresciallo, ma L'avete trovato? mi fai fare una telefonata. Maresciallo, l'avete trovato? Sua. No. Ah, era una... Era impegnata, via. Impegnata. Arrivederci. Ma ci penso un po' che scusate. Pensavo, dici, sono Sono passati 2 anni, zero. Comunque grazie commissario, tutto quello che state facendo. Grazie, Lo faccio con tutto il cuore. grazie. Però lui, mi raccomando, commissario. Ha deciso così. Io lo spero. Povera mamma mia. Povera mamma mia. La mamma è la cosa più bella. Ecco a voi, commissario. Grazie. Parlato, commissario. Va, va. Chiedi alla figlia se sente qualcosa. Povera madre. Povera madre. Grazie per il caffè. Io faccio di tutto. Grazie a voi, commissario. Grazie. Arrivederci. Arrivederci. Guarda. Guarda così, qui. Zio. Giornata di oggi, no? Sì, sì. Zio, nel frattempo devo... Non Tutto si a può posto? leggere. Sì, tutto a posto, sì, tutto a posto. Ok. Tutto a posto. Già già dice. Che gli devo dire a quella mia nipote? Se non legge sul giornale Santa Pace. Così pazzo. Ragazzino di 14 anni uccide la fidanzatina per gelosia. Dice tipo pensa a Gioletta, la sorella mia. E se mi capita di volere un guaglione così vicino a Angelo, c'ha già un brecosce. Minimo. Ci penso, ma non ci penso proprio, ma hai sentito quanto è suo fratello? Vai tu avanti che a me cosci mi servono, poi se sistemi le cose mi chiami, dopo, io sono qua. Vai, vai. Vai tranquillo, non avere premura, piano piano. Questa. Casa. Ciao Gioletta. Dove va da queste cose? Ti devo parlare. Vabbè, dimmi, hai bisogno di qualcosa? Sì. Dimmi, dimmi, dimmi. Che mi sono fidanzata. E con chi? Sai, con un ragazzo del quartiere molto bravo e affettuoso. E a me piace tanto. Lo vorresti conoscere? Io il regista non lo conosco, anzi fa una cosa, butta pure la tua mamma, almeno Eh tu facciamo sapere, no? Sta già qua. Sta già qua. Sì. Io lo so, adesso non fa dare, sto fidanzato tu. Aspetta, aspetta che lo chiamo, aspetta. Va, va, va. Gennaro, Gennaro, Vuole vieni, dai, giornali ma della vieni. provincia, sicuro che Sì, non ti fa niente, dai. Oh. Coraggio del comune presidente della Salone. Occupazione degli enti locali per i diversamenti abili. Fallo leggere, fallo leggere. Domenica. Gennaro, ti presento mio fratello Ciro. Qui. Ah, questo. Io vado da mia nipote Pupatella. Ci Vai, vediamo vai, vai. dopo. Mi lasci solo? Ciro. Va, va, va.